Finally, guys, ngo supak sé gípírubo. Oke, bojar kujar dung. Kala kangam lama ko sé ila dung. Nokkém lagidak dé édém paibo sok. Ngo saki ko sikor tobo odokké langgékula. So ngo supak dulung kungkolo gapa arangolo. Lagbukpé namgor dé dung, odokké sok lakképé kumílo sé সংগ্ৰহালয় dé. Léké dokké attar kírídém sé kangkano lési mísila métung. কায়িক পৰ্যন্ত বিঘিনি শূন্য কৰি দীৰ্ঘায়ু মনৰ সৰ্বাঞ্ছিত পৰিপূৰ্ণ কৰি গোবিন্দ চৰণত দৃঢ়ভক্তি কৰি উন্নতি বৃদ্ধি কৰি লক্ষ্মী বৃদ্ধি কৰি যি মনে সেৱা ধৰিছে সেই সেৱা সম্পূৰ্ণ ফলপ্ৰাপ্তি কৰি মহাপ্ৰভু গোবিন্দে সবাকে কুশলে ৰক্ষা। Sé Ísing Kunda sé, lékém témpí dosin yuda sukangai émna ngoluk babu bulu lubi takai. Tatko tungai sokké doyingém, odokké silo aropai kakla. So léké dokké appíng attaré dungam dung, léké dok Gadadhar Singha buluké sé amo binam alla letung Tam lipi dok, odokké léké dokké abík kírídé angu dagai, sukké abík dé angu kangku émpila ngolu yapé porikinma, oke museum arasam camera rumoma, nolum lengkanla toma, édík ngo pakdak si nolu koropé lubidung. Oke so botta paktan sita aréng ako dungai, éré sita aré dém sékai aiman tani ko dopso tomna, éré ila, érémpé dopso namda, airupé ngoluképé médír pénam agomé, apana sémpé ngolu kangkanopé mélam attar dém sékai dopso pangmílo, aipé médír pénam pidak, odokké sé sita aréng dung, lékém so ngo ajjo tolo ngoluk obí gípotungai ngom odo ngo katungai. Odolo sémpé sela lemangai, odo sémpé alak dokki ngolu édé attar kírídém gagla duai, odokké supak gagla to kumabo gilas ki sedla letungkubo kangkan kangkanopé. Akamamílo taniyé jatai gagla penyok pensagla émpidaktung. Émpila supak gangmoto kumabo néna. Odokké so gípénamé, kapénamé, léké attar galot bomlot kírídém Ahom Senapati Lachit Borphukan ké yoksadé sin supak sé dung, yoksadé aipé araidak. Lupé lumílo ngompéman arai yarak dung, odokké Gadapani ké génam attar dé sin dung sé. So kangan kanganopé lela letu, léké dokké aramé dung, batiyé dung, odokké aké aminé ngo kinam ma, édíkko kindak ji édé bulum lubidubo néna, lupiyé dung, léké dokké hongko dung, hongko, ké pépé dung, odokké ek tara, du tara, émpiné mannam attaré bulum. Atté atté dubo néna, édíkko lubon aro luna lungab nama émpiné attaré dung. Oke, so, nolusin kangkolo gílang sémpiné attar kírídém, léké dok attar kírídém sungulu supak palang kumabotung. Léké dok attar kírídé aipé kínggíduai. Sa odokké so gímíla kalang. Ngo léké ajjo dolopé gítakai sopé, odokké supak mitpané sungkubo okko kolo okko dungan. Oke, hello. Gíl kangka poibo néna. Oke dusong kinma, to pakdaji lengkan pémna mangkédubo néna. Katil dula bopé. Léké dokké potiném bulu dung, sé ké léné gain kírídokki laletung kangkan kangkanopé. Édík, supak sé attar kírísém ngolu gakkíla dubo néna, sé attar kírísém game museum olo lengkupé mílo ngolu gakpang kuma. Silo ngo gakpadung aipé méporubo néna, sémpiné léké dok attar ko silo aika lakso silo gakkípadung. Ohom sok batori, first batori kakot dé Orunodoi dé. Éré Orunodoi dé sé Auniati Hotro sokké gílenka. Odokké sé, léké dokké computer dé dung sé. Sé léké dokké pérako. Sé pérako ngoluké sin ajongan ako dunéna dung dé. kídídém na. Parak song apa masang Krishna gakki dubo na. Odokké sé okkoi song. Odokké sé dung. Sé nagara. Kene nagarang ko dung. Ngo aipé mulídag tutogém mémílo ngo asin sé simat dago na odokké mungkin ménma muyil na ko kaya mílo mapoya. Bible ém gípo mapoto tanié ngo kamílo aima itung apí tanié kapaye. আমাৰ ঘৰ ইয়াত ওচৰতে। তেতিয়াহ'লে মইহে আলহী। অ, আলহী। Bulu kérangi sokké, anini sokké odokké sé, pépang ngolu biu soyémílo sé attar kídí sém ngolu ida. Si rokom lokpakké alé dokki ngo gídung sopé, so odokké supak lo pattam sin domara, kono rubo, aki kono rubo odokké dolík popaye. Sipakké alé dokki 15-20 kilometer ko lambé gídung. Odokké noluk légangé, appíng kayang légangé.